2004 sain siis alles lõpuks hüppama. Muuses see oli veel nii, et minu esimest korda, kui ma lennukiga üldse õhku tõusin, siis ma ei maandud sel korral. Maandusin lennukiga alles 98. lennul. Mitu hüpet sa tänaseks teinud oled? 280. Kui palju neist on ümmarguse languvõrgu? 173-117. Miks sa hüppad ümmarguse võrgu? Noh, alguses sai sellest alustatud ja juba aega hüpatud. Kusjas vahepeal mingisugune hetk oli tõesti, et ma hüppasin lausa kiusu pärast. Noh, selles mõttes kiusu pärast, et kui ma juba hüppama olin hakkanud ja siin tegelased nagu Tanel Viin ja mõned teised veel, kes siin ikka niimoodi torkisid, et kuule aeg on nüüd hakata tiivaga hüppama. Noh, siis ma vaatasin, et üks etapp ei ole veel läbi. Tahaks kupli akrobatsiga tegelema hakata. Siis sa lohisesid 2 kilomeetrit mööda maapinda. Kaardi järgi mõõtes 1,6. No olgu. Vaata, paljusid asju me ei oska päris täpselt ära põhjendada. Lihtsalt on see ikka mõnus aga.